Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн эһигини кытта Про книги! Бүгүҥҥү выпускпутугар биһи эһигини үс оҕону сайыннарар, элбэххэ үөрэтэр кинигэлэри кытта билсиһиннэриэхпит. Бастакы кинигэбит Кэчиимэ автор кинигэтэ кырачааннарга аналлаах Эрбэхчэй бэргэннэр. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго аналлаах саха төрүт оонньууларын туһунан тэттик хоһооннор оҕо тылын сайыннарарыгар, төрөөбүт норуотун үгэстэрин билэригэр, чэгиэн-чэбдик буоларыгар көмөлөһүөхтэрэ, уол оҕо кытаанах санаалаах, кыайыыга дьулуурдаах, булугас толкуйдаах, сымса, бэргэн буола улаатарыгар тирэх ууруохтара. Куобах курдук ойорго, дуолан куруук үөрэтэр, куобахтыырын кэрэхсээн мэлдьи сэргии көрөбүт. Уолаттарбын кытары кылыйа оонньуубут, билиҥҥитэ кырабыт, үс туоска түһэбит. Онтон арыт биһиги хомуур тустан ылабыт, ыһыы-хаһыы сүрдэнэр, ыалдьар киһи да элбиир. Иккис кинигэбит Наталья Винокурова «Үрүҥ тунах ыһыах» ойуу кинигэ. Бу ойуу кинигэ аныгылыы эттэххэ Вимбельбух кырачааннарга ыһыах сүрүн өйдөбүллэрин билиһиннэрэр. Элбэх персонажтаах, бытархай дэтээллэрдээх ойуулаах буолан, оҕо бэйэтэ эбэтэр төрөппүтүн кытта кинигэ ис хоһоонун айан кэпсииригэр сөптөөх. Онон оҕо болҕомтото, өйгө тутар, айар дьоҕура, саҥарар саҥата сайдар уонна тылын баайа хаҥыыр. Кинигэ дьиэ кэргэнинэн ааҕарга, дьарыктанарга туһанылларга туһаналлар. Холобура, ааллык мас уонна бу хартыынаттан булан ылабыт. Уот Ханна баарый? Холобура, ити. Ити курдук оҕо бу бэриллибит сорудахтары толорон төрөппүтүн кытта бииргэ дьарыктанар, саха норуотун үгэстэрин кытта билсэр. Тарбахчааннар оонньууллар. Прасковья Петрова. Учуонайдар суруйалларынан тарбах дьарыга оҕо толкуйдуур дьоҕура уонна тыла-өһө сайдыытын кытта ыкса сибээстээх. Кыра саастаах оҕолорго тарбах оонньууларын ситимнээхтик ыыттахха, оҕо үөрэ-көтө дьарыктанарын, санаатын толору этэрин, саастыылаахтарын кытта элэккэйдик бодоруһан ситиһиэххэ сөп. Холобура, оҕону кытта маннык дьарыктаныахха сөп. Хоһооммут аата кутуйах. Дьиэбит иһэ уу чуумпу, кыра балтым утуйбут. Арай муоста быыһынан кутуйахчаан сүүрэкэлиир. Иккис хоһоон куоска. Куоскабыт маннык, ыппыт маннык, күрүөбүт маннык. Куоскам таһырдьа күүлэйдиир, оонньуон-көрүлүөн баҕарар. Эмискэ ыт үрдэ, ньоҥ-ньоҥ! Куоскам куттанна, албуорга ытынна. Ол курдук бүгүн эһигини кытта эфиргэ буоллулар Майя уонна Таня. Бүгүн биһиги оҕо төрөппүтүн кытта, дьиэ кэргэнин кытта бииргэ олорон кинигэ ааҕар, дьарыктанар кинигэлэри көрдөрдүбүт уонна бу кинигэлэр биһиги библиотекабытыгар бааллар. Онон күндү ааҕааччы биһиги библиотекабыттан кэлэн маннык кинигэлэри уларсын. Аныска эфирга көрсүөххэ дылы.